Культура тата ӳнер енӗпе пӗлӳ илекен студентсем пӗр-пӗринпе ӑсталӑх енӗпе тупӑшаҫҫӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсем малти вырӑнсене ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Ҫак сӑнӳкерчӗксене Анастасия Прокопьева Раҫҫейре иртекен культура тата ӳнер тӗнчинче професси ӑсталӑхне палӑртакан тупӑшӑва тӑратнӑ. Шупашкарти ӳнер училищинче кӑҫал ҫеҫ вӗренсе тухнӑ хӗр сӑнӳкерчӗксемпе тахҫанах кӑсӑкланать. Ҫавӑнпа та Раҫҫейре виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑшӑн питӗ хӗпӗртет. Малашне вара пике дизайнер пулса ӗҫлеме ӗмӗтленет. Ҫак кӗске мультанимацие те ӳнер училищинче вӗренсе тухнӑ пултаруллӑ студентка Ольга Михайлова ӳкернӗ. Ӗҫӗ чылай пулнӑ пулин те вӑл та хӑйӗн ӗҫне конкурса тӑратас шухӑша айккине хӑварман. Шанни, ӗҫлени, тӑрӑшни сая кайман пӗрремӗш вырӑн. Малашне те Ольга ҫак ӗҫре хастаррӑн вӑй хурасса шанать, Чӑваш Енре анимаци юхӑмне аталантарма ӗмӗтленет. Екатерина Никитина вара культура училищинче ӑс пухнӑ. Унӑн ача-пӑчан пушӑ вӑхӑтне ирттермелли майсем проектне те конкурса пахалакансем ырланӑ. Хамӑр вылянӑ вӑйӑсене аса илтӗмӗр, Катьӑн ӗҫне кӗртрӗмӗр вӑйӑсене. Ӗҫне вара Мускава ятӑмӑр. Мускавра иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Малалла та ҫак ӗҫре хастар ӗҫлес шухӑшлӑ вӑл. Ҫавӑнпа та ҫуллахи вӑхӑтра та хӑйӗн вӗрентекенӗпе час-часах канашлама тӑрӑшать. Хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ йӗркелес тӗллевпех малалла пӗлӳ пухать, ытти студентсене хӑйӗн проекчӗпе паллаштарать. Хамӑн шухӑшсемпе пуҫтарӑнса ҫак проекта ҫырас терӗмӗр. Малашне вӑйӑсем кӑсӑклӑ та интереслӗ пулччӑр. Ҫак конкурс культура тата искусство енӗпе диплом илнӗ студентсем хушшинче иртет. Ҫамрӑксем хӑйсен пӗлӳ тата пултарулӑх шайне танлаштарма, ӗҫ сӗнекен патне пысӑк кӑтартупа пыма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев, Валерий Резюков.